Belai khakamjak belai wanajak tamo sanai sal brom brom tokma tinai salbao chiri tipra sarone jongjal kopal hamya salbaya hanai kaisa koktoma kasai phika rupai chorian block bising khopjaknai magrom ADC village takhok Bobby Kumar Tripurani Hok Soktaniyo Hokni Hot Phaye no Khamai Tongnai no te Songjanai no Khamai Thapla Jakha Nainai de Chini Kumi Kothama Chinala Kablai Jak Takho Bobby Kumar Tebini Bihi Tebini Bisabote Tabo Boro Tongnai Boro Janai Tongna no Korai Jana Mai Korai Mahai Broni Kopala Tini Jangjal Tabo Lokoran Thane Kaisa Koimong Boroni Thane Brona Haste hapang te ADC hapang Bron thani kisa chok chuba churoi de roimana hanai naisingjak takho Bobby Kumar Tripura ma bopara bo ponchai magro ponchai andara tini tuma ire tuma umai horo no khain ba pura mungsamarang liya ma bopara bo ponchai magro ponchai andara tini tuma ire tuma umai horo no khain ba pura mungsamarang liya mungsawan jeri cuma